Bir ebeveyni kaybetmek, bizi geçmişe bağlayan bir ipin kopması gibidir. Bizi hayatın kırılganlığıyla, ilişkilerimizin niteliğiyle ve böyle bir ölümün neyi sembolize ettiğiyle yüzleşmeye zorlar. Bazıları için böyle bir kayıp, çocukluğunu kaybetmek ve yetişkin olmak anlamına gelir. Benim için yakıt ikmali yapmaya geldiğim güvenli bir iniş pistini kaybetmek demekti. Bir terapist olarak işimi danışanlarımla kurduğum terapötik ilişkide farkındalıkla eş duyum yaptığımda ve dengeli bir destek oluşturduğumda iyi yapabilirim. Bir insan olarak kendi yasımı tutarken, acı içindeyken danışanlarımın yanında olmak zordur. Ancak onlara insan olduğumuzu, kırılganlığımızı ve bir ara verme ihtiyacımız olduğunu göstermek güven verir. Danışanlarımızın bizim de kişisel olarak onarıcı bir öz bakım ihtiyacı duyduğumuzu bilmelerini sağlamak, onlardan kendi yaşamlarında yapmalarını istediklerimiz için rol model olmaktır. Böylece onlara kitabın ortasından konuşan tek boyutlu bir figürle değil, bir insanla karşılaştıklarını ve yasın herkesi kapsadığı kadar otantik bir deneyim olduğunu da anlatabiliriz. Ne büyük bir hediye. Bizler profesyonel etik yükümlülüklerimizle çalışırken yasın tam olarak neye benzediğini kendimiz için de tanımlayabildiğimizi göstermeliyiz. Mükemmel olmaktan çok şeffaf ve güvenilir olmaya ihtiyacımız var, diyor. Kanada, Ontario'da sosyal hizmet uzmanı olarak çalışan Angel Powers. Geçtiğimiz yıl Psikoterapi Ağı dergisinin yaptığı klinisyenin ikilemi forumuna katılanlardan biri Angel Powers. Kendi yas deneyimini uzun uzun anlatıyor bu forumda. Ben kısa bir bölümünü paylaştım sizlerle. Neden böyle bir alıntı yaptım? Çünkü yas notlarının bu bölümünde konuğum uzman psikolog sevgili Zeynep Selveli Batuk. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ve Hoş nasılsınız? buldum. İyiyim, iyiyim. Fena değilim. Çok teşekkür ederim. Siz? İyi olmaya çalışıyorum. Bunu her yaptığımız böyle ikili veya kalabalık toplantılarımızda informal, formal hep aynı şeyi söylüyoruz birbirimize. Son zamanlarda bu arttı bence Zeynep. İyi olmaya çalışıyorum diyorum ben. Bilmiyorum sizin tarafta nasıl Evet, evet. söyle, Paralel değil mi? var Galiba karşıda bu içimde. çabayı gösterebilmek de bir başarı son zamanlarda. İyi olmaya çalışma çabasını. Kesinlikle. Katılıyorum. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bizi dinleyenlerin çoğunluğunu sizi oldukça yakından tanıdığını düşünüyorum. Ben sizi takipçilerimin uyarısıyla keşfettim. Ve gördüm ki ortak bir yerden çabalıyoruz. Konuşulmayanı, mahrem olanı ve insanın kendisiyle yapayalnız bırakıldığı evrensel bir insanlık halini konuşmaya çalışıyorsunuz siz de. Anlatıyorsunuz sık sık. Anlaşılmasını sağlamaya çalışıyorsunuz ve açıkçası burada şunu söylemezsem eksik kalır size dair. Bunu hem cesaretle yapıyorsunuz. Siz çok genç bir insansınız. Hı. Hem de bunu kendinizden bahsederek yapıyorsunuz. Benim tıpkı demin açarken konuşmamızı alıntı yaptığım terapistin yaklaşımını benimseyerek yapıyorsunuz. Bunun için neler söylemek istersiniz? Siz biraz bunu anlatırken benim aklımda başka birkaç soru daha var buna dair. Devam edebiliriz öyle. Ne dersiniz? Neler söylersiniz bu Hı konuda? hı, hı hı. Böyle geçiyor olması yaptığım şeyin öncelikle böyle mutlu hissettirdi beni. Onu ifade etmek istiyorum. Ee, Toplumun geneli ruh sağlığı çalışanlarına keder geçirmez Hı. gözüyle bakıyor. Ve her Ee, şeyi bilebilir, her şeye dayanabilir. Evet. Hatta bir müddet sonra geçirmez olabilir. Yani bu sebeple de özellikle ruh sağlığı çalışanlarının belki aktif olarak danışan görmeyenlerin daha ziyade olabilir bazı ekollere göre insanlıklarını az önce sizin paylaştığınız alıntıda olduğu gibi ortaya koymasında bir kıymet var. Evet.
duyguların evrensel doğasının sergilenişi, aslında bu duyguları yaşayan Hı hı. ve bu duyguları yaşadığı için kendini güçsüz ve yalnız hisseden kişiler için çok anlamlı. Ben böyle düşünüyorum. Başka insanların hikayelerini bilmeye ihtiyaç duyuyoruz, özellikle bir şeylerle boğuşurken. Bunun pek çok sebebi var tabii ama Hı hı. benim aklıma ilk gelenler, daha doğrusu yolunu izlediğim, belki kendi yaşadığımıza da bu sayede bir hikaye gibi mesafe alıp bakabiliyoruz. Hı hı. Böylelikle de yaşadığımız şeyin içindeyken hani hiç geçmeyecek gibi bir düşünce ona eşlik eder ya. Hı hı. E, Mesafe aldığımız zaman aslında geçiciliğini, o geçici doğasını, evrensel doğasını görebiliyoruz yaşadığımızın, ki bence bu acıyı hafifleten bir bakış. Evet, bu çok doğru. Bir de şey dediniz ya, bu başka hikayeleri bilme ihtiyacı. Ve Evet, o şeyle bence çok bağlantılı az önce söylediğinizle. Bir profesyonelin ruh sağlığında onarıcı çalışan bir profesyonelin de bir hikayesi var bu anlamda. kesinlikle, Ve bu kesinlikle. ve bu ortaklık galiba insanlara yalnız olmadıklarını da düşündürüyor. Kesinlikle. Ve bir başkasının yaz sürecine tanık olduğumuzda, bir başkasının hikayesine eşlik ettiğimizde bu kendi kişisel yasımıza, kederimize erişim de sağlayabiliyor bir yandan. Hı hı. Belki daha önce bastırılmış bir yaz süreci varsa bu şekilde başlayabiliyor. Bir Hı. başkasının aslında el vermesiyle. Cesaretlendirici oluyor aslında, değil mi? Kesinlikle cesaretlendirici oluyor ve erişimi sağlıyor orada. Kişisel hikayelerin kamusal alanda, işte sosyal medyada vesaire paylaşımını. Hı hı. Ve çok insana erişiyorsunuz tabii. Yani geçmişle karşılaştırdığımızda sevgili Zeynep, aslında bugünün olanaklarıyla e, hiç yüz yüze gelme ihtimalimizin olmadığı insanlara bile ulaşma şansımız var. Evet, ve ben bu yüzden sosyal medyayı Çok pek önemli. çok kötü, agresif yönüne rağmen bunun çok değerli olduğuna ve bunun ağır bastığına inandığım için aktif olarak kullanmayı seviyorum. Ama çok doğru, çünkü bu ben oradaki düşmanlaştırmayı da çok anlayamıyorum. Amaca yönelik kullandığımızda gerçekten çok yararlı. Çok. Ve bunu siz de çok iyi yapıyorsunuz, Teşekkür görüyorum. O yüzden çok kıymetli. Hem paylaşımlarınız hem dikkat çektiğiniz şeyler. Peki ben bir şey soracağım size. Önce şunu sorayım. Ee, ederim. bir yani biz yası konuşmaya niye yanaşmıyoruz? Aslında eğer işte siz, ben, bir başkası, başka insanlar da var galiba. Yani zaman zaman gözüme çarpıyor. E, Bir platform ortaya çıktı. Yas ve ölüm bilgeliği galiba, Evet, yanlış evet. bilmiyorsam. Yani sayıları çok az. Tabii ki bir yemek tarifi paylaşan hesaplar ya da platformlar gibi değil. Ama bunların hiçbiri yoktu. Bundan 10 yıl diyelim. 2-10 yıl ya da yoktu bunlar hiçbiri. Dolayısıyla neden artma ihtiyacı oldu ya da neden bu kadar ortaya çıktı ve biz aslında neden bunu bu kadar konuşmaya yanaşmıyorduk? Siz nasıl bakıyorsunuz buna? Bence bu good vibes only, iyi böyle işte Ha, evet, pozitifliğin çok ön plana evet, çıktığı zaman tabii. işte diğer kutbuna ihtiyaç duyduk bence. Yani Evet, yalnızca böyle güzel şeyler olmuyor hayatta. Aynı zamanda evet. e, üzücü şeyler de oluyor. Yası ve ölümü, işte ben daha önce babamın hastalık sürecine kadar daha ağırlıklı olarak şefkat, insanın kendine şefkatle yaklaşması, kaldı ki o da çok aslında cesaret gereken bir iş. Yani hiç böyle e, hafife alınacak bir konu değil, ama zannediyorsam dışarıdan daha hafife alınacak. Kendini sevmek vesaire gibi özdeşleştirildiği için insanların algısında. Bence hepimizin farklı görüşleri vardır eminim, ama yas ve ölümü neden konuşmuyoruz? Ben kendi faniliğimizi bize hatırlattığı için olduğunu düşünüyorum. Elbette tek sebebi bu değil, ama bence önündeki en büyük engellerden biri. Yani birinin, özellikle de bu insan sevdiğimiz biri ise ya da bir canlıysa, Hı hı. onun ölümü bize kendi faniliğimizi hatırlatır.
Bu Ölüm korkutucu mu? Kendi faniliğimizi bilmek ya da bunun bize hatırlatılması korkutucu mu? Ne? Yani ben ilk aklıma gelen duygu korku oldu. Başka ne hissedebiliyor insanlar? korkudan ziyade de bu kaygı, yani aslında hani e, muğlak, bir bilinmez, Belirsizlik aslında değil mi? belirsizlik ve bir yere yöneltilemeyen bir duygu, kaygı. Hı Onu hı. da belki işte bir yere yöneltiyoruz. İşte somutlaştırmaya çalışıp korku yapıyoruz. Ne diyoruz? İşte kaybetmekten korkuyoruz birilerini. Hastalık hastası ya da işte bu anksiyete epizotları vesaire, bu yöneltilmiş hep Hı korkular hı. olduğunu düşünüyorum. Aslında bunu düşünen ben değil, ben Rollo May'in izinden giderek hani bu kaygının somutlaştırma ihtiyacından e, kaynaklandığını düşünüyorum. Yani ölüm, artık biri öldüğü zaman soyut ve işte belki olabilecek bir ihtimal halinden çıkıyor. Artık cümleler ben bir gün ölürsem arkamdan bunu yapından ben ölünce arkamdan bunu yapına dönüyor ve somutlaşıyor tam anlamıyla. Burada çok özür dilerim. Kesiyorum ama bir şeyi atlamadan devam edelim çok isterim. Şimdi az önce o kadar önemli bir şey söylediniz ki insanların mutlu olmasına dair de bir baskı var aslında, değil mi? Ve bu çok kapsamlı bir baskı. Yani sürekli şu yapılmıyor mu? Çaresiz değilsiniz, çaresizsiniz. Bu mesela bu beni çok çıldırtan bir yaklaşım. Orada senden başka kimse yok senin için demek. Yani hem bir destek mekanizmasına böyle bir şeyin var olmayacağını anlatıyor. Bence altyazıları olan şeyler ve çok olumsuz mesajlar içeriyor. Bilmiyorum, yanılıyor muyum? Buna katılıyor musunuz? Ve mutlu olmalısın, hep mutlu olmalısın. Yani amaç öyle oluyor. Ama sanki yastan bahsedince orada bir amaç yok ve diğeri kadar da güçlü değil. O çok önemliydi. Onu vurgulayalım tekrar isterim yani. Bir amaç yok yasta aslında. Yastan bahsederken. Ölüm korkusundan ya da. Evet, evet, katılıyorum. Bir baskı kuruluyor Hı hı, üzerimizde. Yani baskıdan da ziyade aslında varsayılan halin mutluluk olduğunu, hı hı, aslında insanın doğasının mutlu olması gerektiğini, eğer buradan sapıyorsa sende bir bozukluk var kesinlikle ve aslında olumsuz da değil de, yani böyle zorlayıcı duygular hı yaşamanın hı, bir tuhaflık, muhakkak bir psikiyatrik bir temelinin olduğunu hı hı, inandırılıyoruz bir şekilde, bu pozitiflik, pozitif psikolojinin hı hı. yanlış anlaşıldığı taraftan. E, O yüzden de tabii yastan ve ölümden konuşmak, hem zaten ölüm hayatın zıttı olarak, yaşamın zıttı olarak görüldüğü için ve anlamı yok eden bir şey olarak kasvetli, işte üzücü, anlamı sıfırlayan bir hakikat çoğumuza göre. O yüzden de konuşmaya yaklaşmıyoruz, çok çekiniyoruz. O yüzden ben bir YouTube kanalı açtım. Henüz pek aktif olamadım ama güzel şeylerden konuşalım koydum adını. Ve ölüm ve yastan konuşuyorum, ironik olsun diye. Hı Çünkü hı. hep öyle kapatılır ya konular. Evet. Ama nereden çıktı gece gece, işte güzel şeylerden konuşalım diye. Konuşulmadığı için daha çekilmez bir ağırlık kazanıyor ölüm korkusu, anksiyetesi aslında. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim burada Zeynep. Bunu açıkçası bunu da paylaşmadan geçemeyeceğim. Şimdi tabii e, ben sosyal hizmet perspektifiyle bakabiliyorum. Sosyal hizmetin bir klinik boyutu var ve orada durarak bakmaya çalışıyorum. Ve tabii ki bu kapsamda çalıştığım için çok uzun süredir ve kişisel deneyimim de bunu desteklediği için hayat öykümün bir bölümü bu böyle olduğu için de buradan çalışıyorum. Fakat bu eleştiri konusu oluyor. Şimdi bu ruh sağlığı alanındaki profesyonellere gelecek olursam, birinin şöyle dediğini hatırlıyorum bu tür paylaşımlar için. Acı gurusu zannediyor insanlar kendilerini diyorlar. Bu eleştiriliyor da aynı zamanda. Profesyonel camiada da eleştiriliyor Zeynep. Bunu sormak istiyorum. Kendi yasını konuşması bir ruh sağlığı profesyonelinin kendi yasını konuşması ne anlama geliyor ve bu niye eleştirilir? Bana biraz bahsedebilir misin? Bu niye eleştirilebilir? Kendimi diğer tarafa koyuyorum. Yine aynı kapıya galiba kapı aralanıyor zihnimde. Yani yine bir sanki
guruluk hali, işte böyle bir sahte peygamberlik hali. Ben bunları yaşıyorum ve e, aslında paylaşımların e, bir metnin hep bir sonuca bağlanması, Hı. e, Amaç. amaca bağlanması. Yani ben işte bugün üzgün kalktım çünkü babamı hatırladım. Şöyle şöyle yaptım. Bir metin yazıyorsam ben yazılı Hı hı. paylaştığım için sosyal medyada genelde. Şöyle bir sıkıntı oluyor insanlarda ve benim kendimden de. O metni bir yere bağlama. O metni ama ben bu acıyla şöyle yaşadım. Böyle de güzel Hı. baktım. Şöyle de gibi. Çünkü Evet. eğer sonu gelmez yani bir yere bağlanmazsa kaldı ki hayatta çoğu şey bir yere bağlanmıyor. O zaman e ya ne yaptınız gibi böyle bir ya da neden böyle hissettiniz biliyor musunuz gibi bir iktidar kurma, Hı hı. yaşantının üzerine bir iktidar kurma ve onu yönetebilme Hı beklentisi oluyor. Belki de bu yüzden çünkü o paylaşımları yaparken belki biz de kusurlu olan hata yapan da paylaşımları yapan da olabilir. Hep bir yere bağlıyoruz. Bunu ben kendimde de görüyorum. Yani bir umut verme. Bir acıyı şöyle yaparsanız hafifler, böyle yaparsanız sağaltabilirsiniz gibi bir umut verme niyetiniz de oluyor bence. Bunun farkında olmak güzel. hı. Bence bu yüzden eleştiriliyor olabilir. Bu da çok doğru. Sizin bir kısa bir ön söz yazdığınız, bence ben çok hayranlıkla takip ediyorum. Amerikalı bir psikoterapist var, Megan Devine. Hı E, hı. kitabına bir kısa bir şey yazdınız, değil mi? Hatırlıyorum bir ön söz. Doğru, doğru bir sunuş, evet. Türkçe'ye çevrildi ve ben çok beğeniyorum kitabı. O şöyle bir şey söylüyor. Oradan bu yönetme mevzusuna atıfta bulunarak devam edelim isterseniz. Diyor ya hani bazen değiştiremeyeceğimiz şeyleri sadece taşırız. Peki her şeyi yönetebilir miyiz hayatta dediniz ya az önce. Yani bir sonuç her zaman bir sonuç çıkmaz ortaya. Yönetiriz sadece ve kalır bir yere ulaşması gerekmez. Yas öyle bir şey değil mi sizce? Bence öyle bir şey. Çünkü biten bir şey değil. Her ne kadar Hı belki yazılardan, konuşmalardan böyle bir varış noktası varmış ve o noktadan hı sonra her şey daha çekilebilir, katlanılabilir oluyormuş gibi bir alt metin geçiyor olabilir okura ama aslında bitmeyen bir şey. Yani özellikle de ben kendi yasımda şurada çok sarsılmıştım. Babam öldü. Zaten bir hastalık evresi vardı. Babam öldü. Daha sonra ben çok iyiyim. Cenazede ağlamadım ve arkadaşlarım gelip bana ilaçlı mıydın? Çünkü ben bir de panik bozukluk geçmişi olan biri olduğu için ilaçlı tabiri caizse olabilen bir insanım. hı İlaçlı mıydın falan. İşte böyle her şeyle, işlerle, güçlerle koşturuyorum vesaire. Ne zaman böyle bir yaz oldu? Ocak'ta öldü babam. Ne zaman? Haziran oldu, Temmuz oldu. Bende böyle büyük çöküş, hı büyük hı bir çöküş ve şunu diyorum hani bu kadar da zaman geçti ve en kötüsü de sosyal destek de gitti tamamen neredeyse. Şimdi ben niye kötüyüm? E, ve işte bu ölüm yıl dönümlerinde ondan sonra başıma bir şey geldiğinde ve paylaşacak babam olmadığı zaman gibi gibi örnekler sayısız çoğaltılabilir. Yeniden alevleniyor bazı şeyler. O yüzden hani böyle bir varış noktası, bir bitiş noktası, bir sonuca bağlanmıyor aslında ve bu anlamsızlıkla hı hı anlam arayan canlılar olarak yaşamayı bir şekilde öğreniyoruz. hı Düşe kalka, düşe kalka ve öğrenme de hani bilmiyorduk, öğrendik ve şimdi artık hep biliyoruz gibi bir şey değil benim için. Yani bilmiyorduk. Aa, şurasını gördüm. Tamam ben biliyorum artık dediğin anda yeniden bilmemeye düştüğün bir şey. O yüzden e, böyle bir hareketli, aktif bir rol oynadığımızda bir süreç, bir varış noktası, bir sonuca bağlanmasının Evet. bilmiyorum. Ben şu an bildiklerimle öyle olduğunu düşünmüyorum. Bir bitiş çizgisi yok yani. Şu an öyle olduğunu düşünmüyorum. Şu anki Evet. bildiklerim, şu anki deneyimimle evet. Ben de öyle olmadığını düşünüyorum. Bir bitiş çizgisi yok. Taşıma kapasitemiz ve taşıma şeklimiz değişiyor zaman içerisinde bana göre.
ve Evet. bitiş çizgisi gerçekten yok. Şimdi buradan bir şey sorabilir miyim? Burayı çok uzattım ama açalım istedim hazır sizi bulmuşken, karşılaşmışken. Şimdi hızlıca şunu sormak istiyorum. Babanızı bir palyatif bakım sürecinde kaybettiniz, değil mi? Yanılmıyorum. Doğru, doğru. Peki burada şöyle bir şey var. Bu sürecin sonunda geride kalanlar için kayıptan önceki bakım verme süreci yasın başladığı bir süreç olarak hep tanımlanıyor. Şimdi siz hem kaybınızdan, babanızı kaybetmeden önceki o süreçte ve hem de sonrasına ilişkin yasınıza dair neler söyleyebilirsiniz? Farklılıklar var mı? Eğer kıyasladığımız şey ani ölümse, beklenmeyen bir ölümse kesinlikle farkı var. Ben bir ani ölüm aslında oldu, evet, daha önce bir hayatımda bir sevdiğim birini kaybetmiştim aynı. Çok küçüktüm, çok muhakeme yeteneğim çok yoktu zannedersem o zamanlar. Dediğiniz gibi yaz sürecine ölüm gerçekleşmeden giriyorsunuz bir kere. Daha doğrusu benim için öyle oldu. Bu da oldukça ağır bir şey. Yani sosyal desteğin az evvel de bahsettiğim ne kadar önemli olduğunu işte artık biliyoruz. Başkasının bizim yasımızı tanımasını aslında bizim sürecimize olan etkisini biliyoruz vesaire. Henüz ölüm gerçekliği için bu entisel yas denilen şeyin gerçek, tabii yani böyle tırnak içerisinde gerçek yas kadar ağır olduğunu görmüyor etrafımızdaki insan. Bu arada sadece etrafımızdaki insanlar değil, Kendimiz de biz de galiba, değil mi? kendimiz de ne oluyor diyoruz yani o dehşet görmezden geliniyor. Bu öncesi o kişi hayattayken hala beklenen ölüm varken hem yaşarken ağır ama sonrası da çok bence yalnız. Hı hı. Bir hastalık evresinden sonra etrafımızdaki insanlar Hı. e, kendimizi sevdiğimiz kişinin ölümüne hazırlamış olmamızı bekliyorlar. Yani Bekliyorlar, evet. böyle bir şey mümkünmüş gibi. Bu arada sen de bunu kendinden bekliyorsun. Hekimler de bunu Evet. senden bekliyorlar. Kendini hazırla diyorlar. Sanki böyle bir şey mümkünmüş gibi. Dolayısıyla belki daha az üzülmemizi, işte isyan etmememizi, çünkü ne de olsa acıları bitti değil mi? İşte huzura kavuştu. Böyle diyorlar. Bu da kişisel sürece saygısızlık. Hı hı. e, Desteksiz kalabiliyoruz. Ayrıca bir de benim babamın durumundaki gibi yaşlı ölümüyse vay halinize. Evet. Zaten ne güzel bir hayat Tabii. yaşadılardan işte Allah sıralı ölüm Evet. versinlere kadar yani duyarsız bir sosyal çevrenin varlığında kendi acımızla böyle boğuşuyoruz diyorum çünkü sen de kendine onu yüklüyorsun. İşte bu bir müddet sonra insanlar bana söylemeden o böyle ne söyleyeceklerini bilememenin çaresizliğini hissettiğim zaman insanlarda ama çok güzel bir hayat yaşadı derken bulmaya başladım kendime. O rolü üstleniyorsun da. Şimdi aslında Zeynep o kadar önemli bir şey söylüyorsunuz ki burada bilinçsizce bir ikilem yaşatıyor çevremiz bize. Ben de annemi çok uzun süren bir bakım sürecinin sonunda kaybettim. Yani hem ani ölüm hem beklenen ölüm ve onların ikisinin yaşattığı farklı yasların biliyorum. Fakat çevre böyle konuştuğunda, o demin sizin saydığınız teselli cümleleri kurulduğunda bilinçli olmayan bir ikilemin içine düşüyorsunuz. Evet, Evet işte bu olabilir ama ben böyle hissediyorum. Bu sefer kendinizi de sorgulamaya başlıyorsunuz. Bilmiyorum evet. iyi izah edebildim mi? Çok Hissettiğiniz güzel bence izah ettiniz. Tam da öyle zaten. Tam da oraya öyle. düşüyor insan o ikilemin içine. Kaçınılmaz Evet, bir biçimde. Ama iyi evet. bir hayat yaşadı. Bu size çok sık söylendi mi? Çok sık söylendi. Ben kendi tarafımdan da çok sık telaffuz ettim. Hı hı. Ee, Bazı zamanlar o kadar böyle akıp gitmesine izin verdiğim zamanlar oldu. İyi geldiği zamanlar Hı oldu hı. bunun. Çok bir şey ifade etme zamanlar kadar kötü hissettirdiği zamanlar da oldu. O yüzden hani evet, enteresan, enteresan. Aslında uzun vadede kurtarıcı bir fikir değil. Kısa süreli bir rahatlama ona sığındığımızda sağlıyor galiba. Evet, yani uçucu bir rahatlama, Evet. böyle bir
hani kötünün iyisi, Evet, o yine o en başında bahsettiğimiz o mutlu hissetme evet. çabası yine, çünkü acıyla, üzüntüyle uzun süre kalırsan o sana zarar verir korkusu. Ha, o da bir kalıp yargı ama. Evet. Her şeyin stereotipi olduğu gibi yasın stereotipi o kadar çok fazla ki ve o mutlu olma tuzağına hepimiz düşüyoruz aslında. Mutlu olmalıyız tuzağı. Ben öyle diyorum. Evet, mutlu olmalıyım tuzağı. Çok doğru. Evet. Kaçınılmaz bir biçimde oraya düşüyoruz. Peki, e, burada ben yine sizin çalışmalarınıza biraz baktım ve hakikaten aktif de kullandığınız için ben Instagram'ı daha ağırlıklı kullanıyorum ve oradaki paylaşımlarınızı görüyorum. Kayda başlamadan önce de biraz konuştuk üzerinde. Siz öz şefkatli farkındalıkla ilişkili çalışıyorsunuz. E, Doğru. Yaz sürecindeki kişiler için öz şefkatli farkındalık ne yapabilir? Yardımcı olabilir mi? Destek olabilir mi? Ne tür bir şey katkısı olabilir? Neler söylersiniz? Öz şefkatli farkındalık aslında insanın çektiği e, acıya karşı duyarlı olması, kendi acısına karşı duyarlı olması ve o çektiği acıya şefkatle yanıt verebilmesi demek basitçe. Ve bu yaz sürecinde bence hayati bir önem taşıyor. Hı hı. Çünkü suçluluk, utanç özellikle bu gibi duygular baş gösterebiliyor süreç içinde ve Anlık, değil mi? e, pişmanlık, suçluluk, utanç, bunların bir anlamda panzehri diyebiliriz şefkat Hı için. Çünkü utanç yaşantısı örneğin bazılarımız için yaz sürecinin odağında. Şimdi ben ikisini birleştirmeye başladığımdan beri bunun ne kadar hı. Hı bariz olduğunu görür oldum. Utanç ne? Şimdi ne var odağında utancın? Ait olma ihtiyacı. hı. Böyle bir mercekle baktığımız zaman odağında ait olma ihtiyacı. Geçenlerde Instagram'da beni takip edenlere yaz sürecinizde kendinize en çok sorduğunuz soru neydi diye sordum, bir kutucuk. Beni takip edenler arasında en çok bu normal mi? Bu Hı. hissettiklerim, yaşadıklarım, işte hissettiklerim normal mi? Ben normal miyim? Şimdi ben Fakat şöyle fakat bu bakıyorum. normalde nasıl rahatsız edici bir şeye dönüştü? Çok. Normal miyim? Peki. Böyle bir muğlak bir şey var değil mi? Hı hı. Stereotip yani. Evet. Basmakalıp bir normal. Ben bu normal mi diye her soruşumda şunu duyuyorum. Hem kendimde hem başkalarında. Ben de buraya ait miyim? Hı hı. Bana da burada yer var mı? E, işte öz şefkatli farkındalık felsefesi ya da yaklaşımı aidiyet duygumuzu besleyen bir yaklaşım. O yüzden çok kıymetli. E, Çünkü yoksa hem utanç duyabiliyoruz. Birçok sebebi var bence utancın yas sürecinde baş göstermesinin. Bir kere görülmeyen bir yasımız varsa, tanınmayan bir yasımız, görmedikleri, insanların görmezden geldikleri bir yasımız varsa utanabiliyoruz. Ama görmezden gelinmek kadar bence fazla görülmek de utanç veriyor. E, Genç yaşta, e, çocuk yaşta annesini babasını kaybeden insanlar örneğin Hı hı. çok utanç yüklüyoruz o insanlara. Çünkü acıyarak yaklaşıyoruz, çekinerek yanlarında konuşuyoruz ve bu da ister istemez karşı tarafa bir utanç yüklüyor. Ait olmadığını hissettiriyor. Hem görülmek hem de görülmemek. O yüzden ben bu ikisinin çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum. İkisinden kastım da yas ve utanç ve şefkatin. O yüzden de hayati bir önem taşıdığını düşünüyorum. Bundan söz ettiğiniz için teşekkür etmek isterim size. Hem çok görülmek hem de görülmemek, yasaklı yas tutmak, görülmemek, insanın gizli yas tutması ve gösterememesi. Bu çok acayip bir şey ama çok görülmekte. Özellikle hele de bu söylediğiniz çok çocukken yaşanan kayıplarda bir ömre yayılan bir şeye dönüşüyor. Çok Bir kıymetli. kimlik yapıyoruz. Bir Evet, kimlik, bir evet. kimlik çıkıyor oradan. Kendiliği öyle gelişiyor. Bu çok Evet. acayip bir şey. Çok teşekkür ediyorum söz Evet. ettiğiniz
bahsettiğiniz için bundan. Teşekkürler. Çünkü çok inanın Zeynep çok anlaşılabilen bir şey değil bu ve çok çok dikkati çekmeyen, asla farkında olmadığımız bir şey. Evet, maalesef. O anneden yani senin annen baban yaşıyorsa o insanın yanında anne baba demeye çekinmek, Hı hı, o insana bir öksüz bir yetim kimliği yaratmasını, inşa etmesine aslında temelini atmak, hı hı, bunlar utancı besleyen, zaten hepimizde böyle halihazırda olan bir duyguyu hı çok daha hı, yıkıcı, yakıcı hale getiren tutumlar. hı hı. Çok önemliydi bu gerçekten. İyi ki bahsettik bundan. Ay, Peki, bu arada şunu sorsam size. Siz destek aradınız mı? Babanızın hastalığı süresinde ya da kaybettikten sonra. Buna ihtiyaç duydunuz mu? Hem profesyonel hem sosyal destek aradınız mı? benim zaten bir terapistim var. Daha aktif bir şekilde işte daha aktiften ziyade daha düzenli bir şekilde gidiyordum pandemiden öncesine kadar. Daha sonra işte ayda bir, işte 3 haftada bir vesairelere düştü. Babamın sürecinde düzenli olarak görüştüm. Daha sonra babam öldükten sonra o kadar böyle bir şey içerisine girdim ki işte işleri öğrenme, babamın işleriyle meşgul olma vesaire gibi bazı bürokratik işler vesaire onlarla meşgul olduğum için zannediyorsam o hayatta kalma moduyla hiç bir şeyin çok farkında değildim. İçsel durumumun pek farkında değildim. O yüzden orada böyle bir ara verdim. Hı Daha hı, sonra az evvel bahsettiğim işte bu yaz gelmesiyle ve ben 11 ay boyunca bir bakım veren kimliği taşıyordum ve bir anda o kimlik benim elimden alındı gibi hissediyorum. Kimliğim yani süresi dolmadı. Benim elimden alındı ve büyük bir anlamsızlık, büyük bir boşluk, öfke nöbetleri, korkunç öfke nöbetleri geçirmeye başladıktan sonra dedim ki ben ciddi bir artık yeniden düzenli olarak hem psikoloğuma, terapistime döndüm ama hem de bir psikiyatrist yardımı da aldım. E, Geç kaldım mı? Hayır, düşünmüyorum. Çünkü bence zamanı var böyle şeylerin. hı Böyle hı, zorla. Ben bunu önermiyorum açıkçası. Hemen bir ölüm yaşandı. Hemen bir işte terapistin kapısını çalayım. Bu istisnalar elbette olabilir ama e, genelde olmasını gerekli görmediğim bir şey kendim için de, başkaları için de. Çünkü bu bir şey değil, anormallik değil yani yaz. O yüzden de onun geç kaldığımı düşünmüyorum. hı hı. Ama ihtiyaç duydum ve ihtiyacımı da karşılamanın yolunu bulduğum için de kendimi bir anlamda da gurur duyuyorum yani. Bu da önemli bir şey. Bunu söylüyor olmanız da önemli bir şey. Şimdi başka bir yerden başka bir şeye değinmek istiyorum ben. Yine sizden bir alıntı yapacağım. Ve bunu bize böyle biraz anlatırsanız da bence çok anlamlı olacak. Hem babanız için hem kendiniz için diye düşünüyorum. Bilmiyorum, ukalalık saymazsanız bunu. Estağfurullah. Şöyle bir şey yazdınız. Ee, Kız çocuklarının kahramanları babalarıdır ya güya. Öyle bir uydurma vardır ya hani benim babam benim kahramanım değildi. Bir kere benim babam yaşlıydı. Yaşlı kahraman mı olurdu? Yavaş hareket ederdi. Televizyonun karşısında hep uyuyakalırdı. Genelde zaten hep evdeydi. Hayranlık uyandıracak bir mesleği yoktu. Kaptan değildi, dedektif değildi, astronot değildi. Uzundu ama öyle güçlü bir adam da değildi. Kimsenin babasını dövemezdi. Dedem sandıkları bir adamdı. Kahraman özelliklerine sahip değildi. Babam benim kahramanım değildi ve ne zaman etrafımdan biri benim kahramanım babam diye haykırsa ve etraftaki büyükler şak şak yapsa kendimi dışlanmış ve suçlu hissederdim. Öldükten sonra kahramanım oldu babam benim. Ee, Bunu böyle çok açık yüreklilikle yazmışsınız. Fakat ben böyle satır aralarında aslında biraz çocukça bir kırgınlık sezinliyorum. Yanılıyor muyum? Nasıl hisler bunlar? Biraz anlatabilir misiniz?
Hiç yanılmıyorsunuz. Kırgınlık da hafif kaçar. Utanç bu ya. Bayağı bildiğimiz utanç. Çünkü aslında orada böyle çocuk halimle Hı yazmaya hı, hı çalıştım. hı. Hem şu Evet. anki halim Çocuk hem Zeynep yazıyor çocuk aslında. Zeynep yazıyor. Astronot değildi, çok Evet. olmak isterdi. Babam 1929 doğumlu, ben 1987 doğumluyum. Babamı hep dedem sanarlardı. Hı. Ben bundan çok utanırdım. Yani sanki babanın yaşının büyük olması suçmuş gibi utanırdım. Hem böyle utanırdım, hem de insan babasından utanır mı diye Bir daha, utandığım için bir daha utanırdım. utanırdı. Bir daha böyle ki kendi acımak tam da bu bence. Utancından utanmak. Hı hı. Ve babamın yaşını yalan söylerdim. Çok saçma bir şey vardı ya eğitim sisteminde. Hala yapıyorlar mı bilmiyorum ama işte aile ağacı. Yazarsın annen, baban, Diyorlar. kardeşlerin. Ben orada hep babamın yaşını yalan yazardım. Sonra söylediğim yalanı unuturdum. Herkese ne söylüyorsun? Birine 50 demişsem birine işte 40. Çok Böyle tatlı. yalanın da en kötü tarafı da bu zannedersem. Ah canım. Sonra Çocuk Zeynep haklı ama bunları yapmakta. kesinlikle haklı ya canım benim. Sonra bir gün Ya. ben babaannemin ve dedemin mezarına götürdü annem beni işte küçükken. Orada fark ettim ki mezar taşlarında doğum tarihleri yazıyor insanların ve ölüm tarihleri. Babama da yazılır mı bu dedim anneme. Eyvah dedim. Ölür de herkes benim yalanımı öğrenecek. Utancın bu böyle yani ortaya çıkma, ekspoze olma durumunu tam hissettiğim o benim. Yalanım öğrenilecek ve ben ait olmayacağım artık. Korkunç bir, dehşete düşürücü bir durum. Böyle büyüdüm ben. Çok iyi şartlar altında. Evet. Ve fonda korkunç bir kaybetme korkusu ve utanç eşliğinde. Aslında o yazının, o benim yaşadığım halin özeti gibi biraz o yazı. Ama o kadar içtenlikle anlatıyorsunuz ki şimdi bunu. Şimdi bunu neden yazdığınız da çok çok daha iyi anlaşıldı bence. Yani ben sizin o çocuk Zeynep'in dilinden yazdığınızı anladım ama herkes anlar mıydı bilmiyorum. Ama böyle bir şey açık yüreklilikle paylaşmanızın da gene çok kıymetli olduğunu söylemem gerek. İnsanlar böyle şeylerin yaşanabildiğini en başta söylediğimiz gibi başkalarının hikayeleriyle bazen gerçeklik olarak algılayabiliyorlar. Gerçek olduğunu o zaman kabullenebiliyorlar bazen. Onun için çok Benim için bile öyle oldu. Ben bunu işte yazdığımda kaç yaşındaydım? 31, 32 neysem. Bunu yazdım ve o zamana kadar biliyorum mantık olarak başka insanların da babasının büyük olabileceğini ama kavramamışım. Hı O hı, kadar fazla mesaj aldım ki. hı hı. Telefonum patlıyor zannettim. Benim babamda böyle fotoğraflar, ben de utanırdım. Benim de dedem. Böyle onu paylaşmamla birlikte o paylaşacak cesarete gelmişim, kıvama gelmişim. Böyle bir yalanımı artık, sırrımı daha doğrusu ortaya koyacak cesareti toplamışım. Ama hala bir tarafım yalnız hissediyor. Ben bile yazan olarak ve cesareti toplamış olarak ben bile çok inanılmaz şoke olmuştum o gelen mesajlarla. Ne kadar yalnız değilmişim diye. İnsan şaşırıyor. Yani bu alışveriş çok kıymetli değil mi Zeynep? Çok. Çok. Tamamen bir orada sanal bir destek platformu gibi. Aslında bu kadar etkileşim olduğunda çok da sanalmış gibi hissetmediğimi fark ettim bir süre sonra. Çünkü Doğru. insanlar gerçek hisleriyle bize yazıyorlar. Bende de benzeri şeyler oluyor, mesajlar yazıyorlar. Ben çok sanal olmadığını düşünüyorum artık bir süredir. Doğru, doğru, kesinlikle. Çünkü özellikle bu pandemi sürecinde orası bizim asıl iletişim Hı hı. kaynağımız olduğu zamandan beri bir de gerçek duygular gerçek olduğu müddetçe sanal veya değil işte sanalın tersi her neyse çok da fark etmiyor. O yüzden ben de katılıyorum. Yani hissediyormuşum ama ifade edememişim. Sizin söylediğinizle birlikte ben de öyle olduğunu hissediyorum. Çünkü biz aslında yüz yüze ben de danışanla çalışıyorum. Yüz yüzeyi tercih ediyoruz profesyonel olarak ama
Danışanlar da belki de yazarak, orada yazarak çok daha şeffaf ifade edebiliyorlar diye de düşünüyorum. Kesinlikle. Yani direkt olarak herhalde anında bir tepki alınmayacağını Hı bilmenin hı, getirdiği bir rahatlık var. hı Bir de hı, yazma eyleminin kendisi hı çok hı, sağaltıcı olduğu için de hı e, hı. güzel tarafları var. Yüz yüzenin de yeri çok farklı Evet, konuştuğumuz gibi ama evet, bunun da kesinlikle çok şifalı bir tarafı var evet. bence. İyileştirici değil mi? Evet, evet. Şimdi yine bir paylaşımınızdan, ben şimdi böyle biraz artık çok didikliyor gibi oldum ama siz şimdi yine bir paylaşımınızdan bu çok kendime sakladığım bir şeydi dediğiniz bir şey paylaştınız babanıza dair, kahraman olup olmamasına dair sizin nazarınızda. Yaz sırrı, yaz sırları diye bir şey paylaştınız. Bunun dışında diyeyim, sizin kimsenin bilmediği yaz sırrınız, sırlarınız var mı? Bu nasıl bir şey? Biraz da bundan söz edelim mi? Bunu ben bir takip ettiğim bir e-bültende görmüştüm. Buna benzer bir şey işte paylaşamadığınız şeyleri paylaşım gibi. Hı Ben hı. de böyle bir şey yapmak istedim oradan ilhamla. Bunun da işte hep insan çalıştığı yerden bakıyor ya dünyaya utanç, şefkat vesaire. Hani sır utancı besleyen bir şey, sessizlik utancı besleyen bir şey. O yüzden dedim ki acaba paylaşır mı insanlar? Hem de ayda bir yapıyorum artık. O ilk zamanlarda çok emin değildim bunun iyi geleceğine ya da bir şey yaratabileceğime. İyi gelmek değildi amacım aslında. Bir şey oradan e, bir şey çıkmasıydı. İnsanların bir yüzleşme belki benim yalnız olmadığımızda hissettirmekti aslında ve hissetmek. O yüzden böyle başladım. Elbette benim de var. Eee Şunu galiba ilk söylediğim insan değilsiniz, olmayacaksınız şimdi ama daha önce bir yayında söylemediğimi düşünüyorum. O yüzden tam sır mı oluyor bilmiyorum ilk olmadığınız için ama çekinerek bahsettiğim bir şey olacağı için Hı sır hı. kategorisine giriyor benim için. Ben Allah'a değil babama dua ediyorum. Hmm. Çok E, öznel bir şey bu tabii. Sır diyebiliriz. evet, evet, sır diyebiliriz bence de. Tepki çekeceğini bilerek, tepki çekme ihtimali bilerek de bunu söylüyorum. Ben çok Allah inancı olan bir insan değilim. Çok ruhani bir insanım ama Allah, Tanrı, yaratan, yani bir şey Hı var hı. ama tam böyle adını koyamadığım, bazen agnostik olduğum Hı hı. bir yerdeyim hayatta. Bazen şey diye düşünüyorum ama bir tarafımda ikilem gibi yani var bir şey ama çok meşguldür. O yüzden ben babamdan isteyeyim. O hem oraya daha da yakın, işte bir Evet. çocuk aklı gibi. Çok Ben çok güzel. babamdan isteyeyim, orası meşgulse babam oraya iletir gibi. Çok O yüzden bu benim yaz sırrım. çok güzel. Bu sırrı paylaştığınız için teşekkür ederim. Şimdi benimle paylaştınız ama herkes öğrenmiş oldu. Şimdi artık Evet. iki kişinin bildiği sır değildir. Teşekkür ederim. Peki, şimdi ben son soruma geldim. Hı Bu hı. benim bu seride hep sorduğum bir soru. Böyle değişik versiyonlarla evirip çevirip sormaya çabalıyorum ben. Ve hep aynı anlama çıkan bir şeye dönüşüyor. Şimdi yine bir paylaşımınızda kaybımdan sonra fark ettiklerim var, büyüdüm anlamında şeyler yazdınız. Hı hı. Şimdi bugün Zeynep farklı biri diyebilir misiniz kendinize? Babanızın kaybından sonra Zeynep farklılaştı diyebilir misiniz? Sorumun bir bölümü bu. Diğer bölümü de değişen Zeynep, yeni versiyonuyla varsa eğer bir yeni versiyonu bu Zeynep'in önceki Zeynep'e neler söylemek ister? Hmm, Ben büyüdüğümü kesinlikle fark ediyorum. Farklılaştım mı? E, İçimde olan bir şeyleri fark ettiğim için Hı belki hı, evet. Ama bir yerlerde hissettiğim ve bazı durumlarda ortaya çıkan, yüzeye çıkan güçlü tarafımı ama güçlüden kastım işte böyle her şeye göğüs gerebilirim, her şeyin altından kalkabilirim diye bir güçten ziyade
kendine dürüst olmanın ve neyi taşıyıp neyi taşıyamayacağını bilmenin gücü. Hı hı. Ee, Çünkü bu bende yoktu çok. Yani daha doğrusu farkında değildim. Ben hiçbir şey taşıyamam zannederdim. Çünkü işte böyle biz seni bir fanusta büyüttük, cam fanusta büyüttük diyen bir annenin gölgesinde büyüdüğüm için çok da böyle işte hükümet gibi bir insan. O yüzden ben hiçbir şey kaldıramam. İşte sen çocuğum sen çalışamazsın 8 6 Hı 9 6 işte neyse bak hala çalışmadığım için bilmiyorum saattir. Tuzu kuruyum yani o konuda hiç böyle temkinli. Ben bunu kaldıramam. Aman ben bu işe girmeyeyim, ben bu işi kaldır. Aman ben bu ilişkiye girmeyeyim, bu bana çok ağır gelir gibi böyle çok böyle güvenli güvenli kıyıdan gittim. hı. Böyle bir şey yaşayınca bütün babamın işte hastalık süreçleriyle ilgilenince otorite figürleri işte hekimlerle, cerrahlarla birebir muhatap olduğum zaman nasıl ya ben sabah kalkıyorum da şöyle de yapıyorum, böyle de yapıyorum. Babamın işlerini de öğrendim. İşte erkek egemen bir inşaat sektöründe masaya da oturuyorum. Yumruğumu da koyuyorum. Anlamıyorum. Anlatacaksınız bana bunu da diyebiliyorum gibi böyle. Ben o kadar çıt kırıldı da değilmişim gibi bir yerden gücümü fark ettim. Taşıyamayacağım şeyleri yine kendime dürüstlükle söylemeye niyet ediyorum. Ama bir yerde de risk alabilmeyi öğrendim babamın hastalık ve ölümüyle beraber. Hı hı. Risk alabilme cesareti. Bir şey söylemek gerekirse e, ya adım adım derim herhalde. Çünkü çok tez canlı bir tarafı vardı ölümünden önce babamın işte. Her şey olsun, hemen olsun, şimdi olsun ya da aman Allah'ım beni neler bekliyor, ne büyük felaketler bekliyor, ne olacak, ne olacak diyen böyle bir tarafım, kaygılı bir tarafıma herhalde adım adım ya bir adım bir adım önüne, bir adım bir adım önüne derdim. Çünkü aslında ne kadar kontrol sahibi olmadığımı gördüm hayat üzerinde. Aslında hepimizin öyle Hı bir hı. anlamda korkutucu bir anlamda da aslında özgürleştirici bir farkındalık olduğuna inanıyorum. Çok da bir şey kontrolümüzde değil be. O yüzden adım adım, adım adım derdim herhalde. Zeynep, çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız, içtenlikle paylaştınız. Kalpten teşekkür ediyorum. Çok teşekkür. Ben de sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Zaten biliyordum ama böyle sohbet edebilme fırsatı benim için çok anlamlıydı. Çok güzel Çok kavradınız beni. çok teşekkür ediyorum. Bir de şunu söylemeden bitirmek istemem. Son zamanlarda konuştuğum bu kapsamda diyeyim, yas konusunda ve genel olarak pek çok şeyden bahsettik aslında. Sadece yastan söz etmedik bugün sizinle. Doğru. Son zamanlarda konuştuğum, bana böyle çok iyi gelen nadir insanlardan oldunuz. Ah, Çok teşekkür çok ediyorum. mutlu oldum. Ay, günümü güzelleştirdi bu şey. Hatta yılımı. Çok Çok teşekkürler. Ben teşekkürler. size bir ömür mutluluk diliyorum bütün sevdiklerinizle. Çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde. Çok Çok memnun teşekkürler. Sağ olun.